Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен паян хӗрӳ тапхӑр. Курӑк ҫулмалла, типӗтмелле, выльӑх-чӗрлӗх валли ытти апат хатӗрлемелле. Хӗлле чӑрмавсӑр пурӑнас тесен паян ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Республикӑри хуҫалӑхсенче 55 пин ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Вӗсенчен 6 пин ытла гектарӗ – Елчӗксен тӳпи. Каҫалсем нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулса пӗтернипе пӗрех. Пур лаптӑкӑн 90 ытла процентне янтӑланӑ. Хыҫҫӑнах Патӑрьелсемпе Шӑмӑршӑсем хӑвалаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Етӗрнесемпе Элӗксем плана 30 процента тултарман-ха. Йӗпреҫсен, Хӗрлӗ Чутайсен, Сӗнтӗрвӑррисен, Пӑрачкавсен, Вӑрмарсен, Ҫӗрпӳсен тата Ҫӗмӗрлесен кӑтартӑвӗсем те республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пӗчӗкрех. Ҫавӑн пекех пӗр ҫул ӳсекен курӑк ани ҫинче те машин-трактор сасси илтӗнме пуҫларӗ. Ял ҫыннисем утӑ тӑваҫҫӗ, сенаж, силос хываҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 42 пин ытла тонна типӗ курӑк хатӗрленӗ. Утӑ тӑвассипе Ҫӗмӗрлесемпе Елчӗксем аван тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем плана тултарнӑ. Шупашкар тата Вӑрмар, Красноармейски тата Комсомольски, Элӗк районӗсен ку ыйтупа ҫанӑ тавӑрсах тӑрӑшмалла-ха. Сенаж 117 пин тонна хатӗрленӗ. Апат ҫителӗклӗ пултӑр тесен Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче тата ҫакӑн чухлӗ вӑй хумалла. Куславккасемпе Улатӑрсем ку ӗҫе пуҫӑнманпа пӗрех. Силоспа виҫӗ районта тимлеҫҫӗ. Ешӗл массӑна Йӗпреҫсем, Каҫалсем, Етӗрнесем 444 тонна янтӑланӑ.